Że są takie prawdziwe klipy. Co? No klipy, tak oddaję, to łagodnie powiedziane, bo chciałbym inaczej powiedzieć, ale się wstydzę, jest mi gańba. Ty, ale tyś mi dał pieroński pomysł teraz. Klipa. Ja. Klipa. A zagromy w klipa. Ja mu pokoszę, bo ja to pamiętam. Jak tak ją chycisz, to się liczyło 5 punktów. Dwoma rękami 10 punktów. Tą ręką prawą 15, lewą 20 punktów, a jak do zębów to 1000. Klipa. Co może? Klipa, materiał. Zastrugać. Może, strugień. Ja się przyglądam, jak się to szkrobało. Z tego nie chyty. No, To gipko poszło, nie gnuć. patrz, chłopcy. Innej głowy. Tak jak zawodnik lot, chłopcy. No widziałeś, a ja mam taki. Dobre to widzicie. Trochę to będzie fałszywe, no ale co, lepszy rys jak nic, nie? No. No to nie ma okrągłe. Cyc jak nic, a nie Dobra. taki tam ryc, kurde. Dobra, mam tam przez strugor, dawaj, no, mój nóż. Dobra, może. Teraz on przypomnie, jak to się gra. No i co? Ha! Ty on 3 kroki. przeskoczył. Jeciu! 3 kroki. I coś to zrobił. Nie godaj, bo to A pieranie na... źle, ja ci czekaj. No U nie, ciebie no, na placu zaraz się rozrzutka. ale nie, Niech czekaj. pokorze, U cie- niech pokorze, tak. u niego się grało. U ciebie na placu się tak grało, No tak się robią grało. Zgubi szkółko, tak. Żaden kółka nie robił. Dobra, nieważne. klipomś musiał, Na każdym- patykymś musiał trafić, ale nie tak z ręki. Klipa musi być w lufcie. I teraz się obejrzy, jak frąkniesz, czekaj, patrz. ja się palę. Palę! No co, no dobra, co, jeszcze no, Palę uważaj. się, palę trochę. Kurde, Tak bele. się biło, tak się biło. Kurzoż mnie rozumiesz. Dobra, to Ja się palę. O pierunie.